Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисхэм къыхощ Алыхь Тэхьэлэр зэрылъагэр, къигъэщӏауэ хъуам я щхьэ зэрыщыӏэр, гьэршым и щхьэм зэрыщхьэщытыр. Мис абы теухуауэ хьэдис зыбжанэ къихьыну. Ахэм теухуауэ аят деджа дэ, ара? Ауэ иджы хьэдис дыхуейуэра? Тӏум щыщи дыхуей. Абы щытмэ диныр Къурӏэнрэ хьэдискӏэ зэхэтщ. Иӏэ дэ къеджэ япэрей хьэдис. Наш Господь Аллах, кто на небесах, да святится имя Твое, Твой закон на небесах и на земле. Так Твоя милость на небесах, так соверши свою милость на земле. Прости нам наши ошибки и грехи. Ты, Господь всех добрых людей, одари нас из своей милости и облегчи своим лекарством боль, чтобы больной излечился. Вы не доверяете мне тогда, как мне доверяет тот, кто на небесах. Куэдщ. Япэрей хьэдисыр зытеухуар сымаджэм узэрепщэнра. Цӏыхур сымаджэу щытмэ, узэрепщэн щӏыкӏэр. Мис мыуэдэу бегъымбарыр саллаллаху алейхи ва сэллэм епщэу щытащ, е епщэ хъунущ, мис ауэдэу къыхэщура. Хьэрыпыбзэкӏэ епщэным зэреджэр рукъия. Рукъия. Япэми и гугъу тщӏауэ щыта дэ абы узэрепщэныр. Къурӏэным къыхэхауэ щытын хуей, е хьэдисхэм къыхэхауэ щытын хуей, е а тӏур къыхэмыхауэ щытми, Алыхьым гъусэ хуумыщӏын, яни Алыхьым гъусэ хуэщӏын ӏуэхугъуэ гуэр хэмылъу щытын хуей, ауэдэ гуэр хэмыту щытын хуей. Ауэ псом нэхъыфӏ дыдэр мис а Къурӏэнымрэ суннэтымрэ къыхэхара. Япэми зэ жытӏауэ щыта, Рукъияр рукъия хъун папщӏэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм мис мыр рукъия зэрыхъум теухуауэ иджмагь щыӏэщ, жаӏауэ щыӏэ, мис мы щыр зыхэлъ. Япэр Аллахь Тэхьэлэм и цӏэхэмкӏэ, и сыфэтхэмкӏэ, Аллахь Тэхьэлэм и псалъэхэмкӏэ. Мис абыкӏэ уепщэн. Ар хъуну, абы зырикӏи шынагъуэ илъ. Етӏуанэр узэрепщэр хьэрыпыбзэу е мыхьэрыпыбзэми къикӏыр пщӏэуэ щытын хуей. Ещанэрауэ, уепща иужькӏэ, а узэрепща, ущепщэкӏэ къупсэлъа псалъэхэм езым занщӏэу зыгуэр хуищӏу къыпщымыхъун, ауэдэу уи фӏэщ мыхъун. Атӏэ псори хуэзыщӏэри, зыщӏэри, зылъэкӏынури Алыхь Тэхьэлэр зэрыара. Алыхь Тэхьэлэм и ӏэмыр хэмылъу зыри ӏуэхум зэрыхыумыщӏыхьыфынури, зэрызимыхъуэжынури уи фӏэщ хъууэ мис ауэдэу уепщэн. Мис ар, мис а щыр хэлъу щытмэ, ар зэрыхъунум теухуауэ иджмагь щыӏэ. Абы нэмыщӏыр мис абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум зэтемыхуэныгъэ дэлъщ. Ауэ псом нэхъапэр, псом нэхъапэр гуэныхь хэмылъынра, диным игъэхьэрама гуэр хэмылъынра ущепщэм и дей. Ауэдэ гуэр хэмылъу щытмэ, уепщэ хъуну. Хьэрыпхэм я хабзэу щыта зыр зым епщэжыныр-тӏэ, иджыри диныр къахуэмыкӏуэ ипэкӏэ. Хьэрыпхэм я закъуэкъым ар дин дунейм зы лъэпкъи теткъым, зыр зым емыпщэжу зэщӏэрэ епщэн ӏуэхур яхэмылъ. Мис ар бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм гу щалъитэм, сывгъэлъагъут фызэрепщэр, къызжефӏэт фызэрепщэр жери захуигъазэри, къажриӏауэ щыта, ширк хэмыту щытмэ, ягъэ кӏынукъым фызэрепщэм жери. Ширк хэмыту щытмэ, ягъэ кӏынукъым фызэрепщэм. Сыт? Мис ми сыт зэтемыхуэныгъэ? Мы щым нэмыщӏ ауэ щым нэмыщӏра зэтемыхуэныгъэ зыщыӏэр. Иджы дугьар сыт? Дугьам сыт жиӏэр? Раббуна Аллаху аллази фис сама. Ди Тхьэр Алыхьу уафэмкӏэ щыӏэращ. Ди Тхьэр Алыхьу уафэмкӏэ щыӏэращ. Ар ауэдэу зэдзэкӏара хьэрыпыбзэм ауэдэукъым зэрыжиӏэр. Хьэрыпыбзэм зэрыжиӏэр ди Тхьэр Алыхьу уафэм хэтыращ, жиӏэу мис ауэдэу къокӏ. Фис сама жиӏэмэ, фи жиӏэмэ в. Уафэм хэту. Ауэдэ жыӏэкӏэм кърагъэкӏыр уафэмкӏэ щыӏэщ, жиӏэу. Ауэдэ зэзэдзэкӏын хуейр, ауэдэ кърагъэкӏ хьэрыпхэм. Жыӏэкӏэр зы, кърагъэкӏыр нэгъуэщӏ. Абы ещхьуи Къурӏэным итщ щӏым тету къэфкӏухь, жери. Щӏым къыщыфкӏухь, жери. Абы къикӏыр щӏы кӏуэцӏым уитынураӏым, атӏэ щӏыщхьэм утету къэпкӏухьынура. Мыри абы ещхьщ. Уафэм щыӏэщ жиӏэу щытмэ, уафэм и щхьэм е уафэмкӏэ жиӏэура, лъагапӏэм щыӏэщ жиӏэура. Ар зы. Тэкъэддэсэ исмукэ. Уи цӏэр, Аллахь Тэхьэлэм хуигъазэра, уи цӏэр, уи цӏэр мукъэддэсщ. Уи цӏэр мукъэддэсщ. Ло къикӏыр мукъэддэсым? Тэкъдис ло къикӏыр? Къудс, мукъэддэс, тэкъдис. Зэхэфха а псалъэ? Святой, псоми хуэбгъакӏуэ хъуну а псалъэ. Сытми хэӏэтыкӏа жиӏэура, хэгъэкъэбзыкӏа. Сыт зыхэгъэкъэбзыкӏа? Сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми хэгъэкъэбзыкӏа жиӏэура. Уи цӏэр, уи цӏэр жиӏауэ и цӏэ псори къеубыд абы, Аллахь Тэхьэлэм и цӏэ хъуа. Мис а Асма Хьусна жиӏэхэр. Нэгъуэщӏхэри. طيب. أمرك في السماء والأرض. Уи унафэр уафэми щыӏэщ, щӏылъэми щыӏэщ. Аллахь Тэхьэлэм и унафэр уафэми щыӏэ, щӏылъэми щыӏэ. Яни абыкӏи щыкӏуэцӏрокӏ, абы и унафэ абыкӏи къыщекӏуэкӏым, мы щӏылъэми щыкӏуэцӏрокӏ, абы и унафэ мыбыи къыщекӏуэкӏ. Ауэ Аллахьым и унафэр, а ӏэмыр жиӏэр тӏууэ зэхадз щӏэныгъэлӏым. Тӏууэ зэхадз. Зыр ӏэмыр кэуни. Яни мы дунейм, мы дунейми, мы дунейми сыт Алыхьым къигъэщӏауэ хъуам къыщекӏуэкӏ псом и унафэ зэрыхэлъыр Аллахь Тэхьэлэм. Ар зэрыӏэмыр. Ар зы ӏэмыр. Абы ещхьу Къурӏэным Ясин сурэм хэтщ. Абы и унафэр зэрыщытыращи, жи, зыгуэр ищӏэну мурад ищӏмэ, хъу жери мэхъу. Абы къикӏыр мис а дунейр зэрызэхэт къызэрекӏуэкӏ унафэра зи гугъу ищӏыр. Етӏуанэ унафэ сыт? Динкӏэ унафэ къытхуищӏара? Шариаткӏэ, шараи жиӏэра? Мис а диным мыр фщӏэ, мор фымыщӏэ жиӏэу къыщыкӏуар. Ар икӏи Алыхь унафэм щыщщ. Пщӏэжрэ абы ещхьу нэгъуэщӏ зыгуэр зэпкърытхауэ щыта дэ? Ирада, кауния, шараир. طيب адэкӏэ. كما رحمتك في السماء اجعل رحمتك في الأرض. Уи гущӏэгъур уафэмкӏэ зэрыщыӏэм, уафэм зэрыщыӏэм хуэдэу щӏылъэми щыӏэу щӏыж. Уафэм зэрыщыӏэм хуэдэу щӏылъэми щыӏэу щӏыж. Абыкӏэ сыт жиӏэну зыхуейр? Абыкӏэ Аллахь Тэхьэлэ и дуар къабыл ищӏын щхьэкӏэ ар жиӏэура? Ани абы зэреджэр тэуэссул. Аллахь Тэхьэлэ и дуар къабыл ищӏын папщӏэкӏэ хагъэувэ апхуэдэ мис псалъэ. Зыгуэр хагъэувэ щытхъу гуэрхэр. Уафэмкӏэ зэрыщыӏэм хуэдэу щӏылъэми щӏыж. Яни уафэхэм щыӏэхэм а гущӏэгъур къазэрылъысам хуэдэу дэри абы щыщ ӏыхьэ къытлъыгъэс жиӏэура. Модэ упщӏэ къитынкӏэ хъун зыгуэрым. Сыт щхьа мы щӏылъэм тет Аллахь Тэхьэлэм и гущӏэгъу? Яни мы щӏылъэми тетщ Аллахьым и гущӏэгъу щыӏэщ. Нтӏэ уафэмкӏэ къикӏыу жыпӏэу щхьэ уелъэӏун хуей, мыбыи щыӏэмкӏэ щхьэ уелъэӏу мыхъурэ? А? Къыбгурыӏуа упщӏэр? Абы и жэуапыр пхужыӏэнур мыр зэпщэр зыхуеджэр сымаджэра? Сымаджэм зыми хуэмыдэ, адрейхэм хуэмыдэ гущӏэгъу хуэныкъуэ. Аращи, апхуэдэу ухуелъэӏунур къозэгъ абы. Уафэмкӏэ къикӏ гущӏэгъу къыхуегъэх мыбы жыпӏэу сымаджэм ухуэлъэӏуэнур, ар къозэгъ абдежым дей. Гурыӏуэгъуэ жэуапыр. Адэкӏэ, иджыри къэс тэуэссул ищӏа. Алыхьым щытхъуа зы ар зэрытхьэр. Ар жиӏа, иджы йолъэӏу. اغفر لنا حوبنا وخطايانا. Къытхуэгъэгъу, жи. Къытхуэгъэгъу. Ди гуэныхьышхуэхэри ди гуэныхь цӏыкӏухэри. Хьуб жиӏэу щытмэ, гуэныхьышхуэ жиӏэура. Хъэтӏая, хъэтӏиӏэ жиӏэмэ, гуэныхь цӏыкӏу жиӏэура. Мис ар къытхуэгъэгъу. Къытхуэгъэгъу, зэрыжаӏэр дауэдэу хьэрыпыбзэкӏэ? اغفر, дэ. غفر يغفر жиӏэмэ, гъэгъун. Езыр къызытекӏыжар щӏэхъумэн жиӏэура зыгуэр, зыгуэр щӏэуфэн. Абы къытекӏыжауэ зауэхэм дей щатӏагъэ пыӏэм, гъущӏ пыӏэм мигъфэркӏэ йоджэ. Абы щытмэ, абы ущехъумэ. Зыгуэр къытехуэ хъууэ щытмэ, абы щехъумэ. Ара мигъфэр зыфӏащар. Ауэдэ къэпс Алыхь Тэхьэлэми зыгуэр къыпхуигъэгъуу щытмэ, пхущӏихъумэура уи гуэныхьхэр. Мыкӏэ хьубыр, сыт жытӏа хьубыр? Гуэныхьышхуэ, хъэтӏиӏэр гуэныхь цӏыкӏущ. Сыт ауэдэу щӏелъэӏур? Щӏелъэӏур а сымаджэм теухуауэ апхуэдэу ущӏэлъэӏуэн щӏыхуейр, япэрауэ езыр а истигъфар пщӏыу щытмэ, абы и щхьэусыгъуэкӏэ щхьэщыкӏын гугъэ щыӏэ а узыр. Ар зы. Етӏуанэрауэ, уи дуар Алыхьым къабылу пӏихын папщӏэкӏэ, уэ езыр къабзэу щытын хуей, угуэныхьыншэу щытын хуей. Мис абы щхьэкӏэ япэ щӏыкӏэ уэ къыпхуигъэгъуну уолъэӏу Алыхь Тэхьэлэм. Уэ къыпхуигъэгъуну уолъэӏури, итӏанэ мобы ухуолъаӏуэ. Ауэдэ къэпс дэтхэнэ зыми дуа щыпщӏым и дей, япэ уи щхьэр ибогъэщ, итӏанэ нэгъуэщӏыр къыщебгъэубыдыр. Абы щытмэ, нэгъуэщӏыр къиубыдын щхьэкӏэ, нэгъуэщӏри пхухегъэубыдэн папщӏэкӏэ уэ езыр, уэ езыр ухуэфащэу щытын хуей а дуам, дуамкӏэ къабыл, дуар къыпӏахын хуэдэу. Акӏэ, аргуэру щотхъу Алыхь Тэхьэлэм. Анта раббу тӏэйибин. Уэ цӏыхуфӏхэм, цӏыху къабзэхэм уаритхьэщ. Тӏэйибин жиӏэмэ, цӏыху къабзэхэм жиӏэурэ, бегъымбархэм хуэдэу, уэлийхэм хуэдэу, мис абыхэм я щхьэм хуэдэу, абыхэм едэӏуэжахэм хуэдэу, абыхэм уаритхьэщ. Кӏуэ Алыхь Тэхьэлэр абыхэми я тхьэ, нэгъуэщӏхэми я тхьэ. Ауэ абыхэм щыпигъэувэкӏэ ахэр игъэлъапӏэура ауэдэ цӏыхухэр. Цӏыхуфӏхэм я тхьэ. Щыжаӏэм и дей, цӏыхуфӏхэм я тхьэу, цӏыху ӏейхэм ямытхьэура, мыдэ цӏыхуфӏхэр игъэлъапӏэура абыкӏэ, абыкӏэ къигъэлъапӏэ, я цӏэхэр къыпегъэувэри. Ар зэщхьыр Къурӏэным, мис а Муса алейхи сэлам и зэманым Фирхьэун и дей ӏэзэгъуазэхэр зэхуэсри, зэпеуахэтэӏэ. Мис абы щыгъуэ я фӏэщ хъуауэ щыта, ӏэзэгъуазэхэм ӏиман къахьауэ щыта. Мусэ я фӏэщ хъуауэ щыта, абдей сыт жаӏар? Ди фӏэщ хъуа псоми я тхьэри, псоми я тхьэр, Мусэрэ Харунрэ я тхьэр, жаӏэр. Мусэрэ Харунрэ я тхьэр. Абы кърагъэкӏыр Муси, Харуни, нэгъуэщӏхэм я тхьэ зар Алыхь Тэхьэлэр. Ауэ Мусэрэ Харунрэ нэхъри нэхъ ягъэлъапӏэу къыхагъэщура. Къывгурыӏуа? Абы ещхьура мыр икӏи? Аращи, зыгуэрым упщӏэ къыуитын щыӏэкъым. Цӏыхуфӏхэм я тхьэ, цӏыху ӏейхэм ямытхьэу, ауэдэу ахэр сыт? Ар ауэдэ жыӏэкӏэура, абыкӏэ игъэлъапӏэура. Анзил рахматан мин рахматика. Къегъэх гущӏэгъу, уи гущӏэгъум щыщ. Къегъэх гущӏэгъу, уи гущӏэгъум щыщ. Гущӏэгъур дауэдэ хьэрыпыбзэкӏэ? Рахьмэ. Мыбдеж зи гугъу ищӏыр Алыхь Тэхьэлэм къигъэщӏауэ щыӏэ гущӏэгъуращ. Езым хэт сыфэту хэт гущӏэгъуракъым зи гугъу ищӏыр. Атӏэ къигъэщӏауэ щыӏэ гущӏэгъура къригъэхыну зыхуейр. Ара зыщӏэлъэӏур. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Алыхьым и гущӏэгъур тӏу мэхъу, ӏыхьитӏу бгуэш мэхъу. Зыр езым и сыфэту, езым хэту щыт рахьмэтыр, гущӏэгъура. Етӏуанэр къигъэщӏауэ щыӏэ гущӏэгъура. Зэригъэщӏам теу ещхьщ. Хуэдэ мис мыр иджыпсту жытӏар нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ Алыхь Тэхьэлэм гущӏэгъу къызэригъэщӏар. Хэт ищӏэрэ? А? Алыхь Тэхьэлэм гущӏэгъур ӏыхьищэу къигъэщӏри, зы ӏыхьэр мыбы къригъэхащ. А? Щыӏэ апхуэдэ хьэдис? Мис ари абы щыщра. Мыбдежым дей бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, зыщӏэлъэӏур Мис мы етӏуанэра. Мис ар жиӏэу щытмэ, мэхъуж, мэхъуж. Яни зэрыхъужыр дауэ Алыхьым и ӏизынкӏэ. Мис апхуэдизыр хэбгъэувэу Алыхьым ущелъэӏукӏэ гугъэшхуэ щыӏэ. Алыхьым дей тэуэссул щыпщӏу, уэ уди Тхьэщ, уэ уди Илахщ, уэ мыхэр пхузэфӏокӏ, уэ уи гущӏэгъур мыпхуэдэщ. Жыпӏэу ахэр псори хэбгъэувэу жыпӏэу щытмэ, Гугъэшхуэ щыӏэ Алыхь Тэхьэлэм уи дуар къабыл ищӏу а сымаджэми сэбэп ухуэхъунущ. Итӏанэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам мэхъуж щыжиӏэкӏэ, нэхъыфӏкӏэ щыгугъыр Аллахь Таалэм, нэхъыфӏкӏэ ущыгугъын хуей Аллахь Таалэм сыт щыгъуи. Абы теухуауэ сыт жиӏэр Аллахь Таалэм? Сэ си пщылӏым и гугъэм и дей сыщыщыӏэщи, жи, зэрыхуейм хуэдэу къысщрегугъ. Ани и гугъэм дей уэ уи гугъэм дей щыщыӏэрэ? Уэ узэрыщыгугъым хуэдэу къыщӏидзыжыну Аллахь Таалэм. Ауэдэу абы ухуейуэ щытмэ, нэхъыфӏкӏэ щыгугъ. Мыдреймкӏэ ухуейуэ щытмэ, мыдрейм хуэдэу къыпщыщӏыну. Сытми къыдогъэзэжри мы хьэдисым къыхэтхыр Аллахь Таалэр лъагапӏэм зэрыщыӏэр, а лъагэныгъэ жыхуиӏэр и сыфэтхэм зэрыщыщыр. Ауэдэ къабзэуи тэуэссул жыхуиӏэр ар пщӏы зэрыхъунур, ауэ зэрыпщӏынур Аллахь Таалэм и сыфэт и асма мис ахэм хуэдэ гуэркӏэ. Аращ Тхьэм жиӏэщтмэ, мыдрей хьэдис къэнахэр иужькӏэ зэпкърытхыжыну. Саллаллаху алейхи ва саллям аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин.